Yafa khorobjak nikoni kesaro besajak khalayei o borok arjagao borok gilama norok nogui mankhana jotono yafa khoroplai tonglayo o borok no borom reoui tei a borok bo koni kesaro khalayei khulumjak jotono no o video social media o marekeno viral ongoi tongo baksa baksa o video clip no nogui mankhana tei baksa baksa nogya fano ongoi mankhana hingke norokno ang sawui rewano obo ongkha real superhero jemon chini oro gotna gotni mani yagulo borok kwbang mano banchiri ma kahai real sopon hero hini sinijakmani obo kahai no bono bo khoroksa real hero hini no bumung rijakha hingke tamo ongkha ar jagao CCTV footage o nugui mankana khoroksa cherai tei bini logio buma tongo phiaba o buma ni hingkhe mokol nukya tei omo kahai kheno lama yakhe bardi safunugui o cherai buma no yak tolui himriui tonio a jorao no railway platform tolao klai thangka yakung kasleui o cherai ni phiaba buma hingke amsuk jorao phano kuno sawi manya bini bwslani logio tamo ongkha eba ongya tamni hingkhe buma a jorao mokol nukya wngmani bagui hingke buma ar jagao kopromoi tongkha sajlano yang sajla hingke kabui sirikjak ar jagao platform sakao kasaimanya wngoi tei aboni koyek minute ni yagulo kheno ar jagao nugui mankhana train truk speed khlaiui bini paisingo agogui tongmani 1 minute kahaini bisingo no o cherai ni langma ari sinai obo borok sure khlai no bujiui manui tongkha o cherai bo saksang no kisapano asalia tamni hingkhe o platform ni je kuchuk obo bini height bai soman bo ar jagao kana phano kaui manya wngoi tongkha ya o cherai ni buma bo mokol nugyani bagui kuno phano bujiui manliya je bini bwslani logio tamo wngoi tongkha even bwsla a jorao jekono mungsa gotna gotiui langma ariui thangphano o buma kuno phano sawi manya cherai a jorao platform ni sakao kana no nai tongmani amsuk jorani bisingo no o train bo a jorao koyek second ni bisingo no phainani nai tongkha norok nukhrui manui tongkhana train bo truk phai tongmani phiaba obo truk ya koyek second ni bisingo bono ferry siui mano obo kisa slow khlaiui video swnamjak koyek second ni bisingo bini langma jonani nai tongkha tamni hingkhe obo abahaino sawi mano je o train bai pherejak kahingke kebo phano banchiui tongoi manya ar jagano tukra khlai bo thui painai hingke amsuk jorani bisingo no ar jagao entry wngkha khoroksa real superhero o khapromoi thangnai cherai ni faising obono chini real superhero o chulani bumung wngkha mayur silke 7 second ni bisingo no o mayur silke speed khlaiui o cherai ni paisingo khapromoi thangoi tongo bono jesaki phano banchiri nai even bini langma phano ariui thangton tobo phano o cherai no bo jesaki phano banchiri nai hinui bini bwkhao wansugui cherai ni paisingo khapromoi thangoi tongo phiaba bini bwkhao obo bo wansukma phaikha o cherai no banchiri mathon mayathon tobo bo traile khlainai bono banchiri nani hinui tobo bo o train no phaimani nugui kisaphano ukulogo ofili kharliya o cherai no banchiri naino hinui bwskango agogui phaikha 3-4 second ni bisingo no pherejagui mankhamu phiaba o cherai no bo logi no platform sakao kasari rohoka tei bobo platform sakao kasaka teisa haino ro nai di o cherai koyek second ni bisingo no thui mankhamu mayur
emon je bini sahos phunukha tei bwkhao nangjaknai tomung phunukha obo shudu filmi kahani rogo simise chwng nugui mano. Real rogo omo kahai nugnani khubno kom. Sakno danger o khiklaiwi kubuni borokno banchirinani siniya nugya borokno banchirinani obo kahai borok nani borobar no obo kahai borok kwswkwrwi phiaba bo sakno uansukya karwi o cherai no banchirinani uansukka obo no bini jotoni slai kaham kok. O video no nukmani yagulo chwng teisa nugui mano o jagao moyor o cherai ni paisingo khaprumwi thangwi tongphuru bo 1 second ni bagwi kisa pernani naimani tamni hwnkha hwnkhe bo sak sakpano confirm ya je o cherai no banchiri manani hinui khanani nai tongmani jorao no bo teisa uansukka jesapano wngthun o cherai no banchiri nai jesake phano tei cherai ni paisingo teibo speed khlaiwi khaprumwi thangwi o cherai no pherejak khlaiwi platform sakao kariwi rohoka tei bobo kasawi mankha konomote khlaiwi. Hero amo kahai no wnggo hamya jorao tei borok chubachu nangwi tongma jorao chubanai obo no real hero. O gotna gotikha Mumbai ni Bangani railway station o tei a jagao CCTV camera thepajak tongo tei a camera o no capture wngkha joto activities gotna gotima rok. Moyor wngkha koroksa railway o policeman ni samung khlaiwi tongo. Bini samung hwnkha hwnkhe train signal kaham khlaida samung khlaiwi tong na khlaiya obo no bini samung policeman ni. Moyor ni o sahos no tabuk hingkha hwnkhe pura dunia ni borok rok no salute khlaiwi tongo. Railway ni kotor kotor adhikari rok bono personnel bo सम्मानित khlaijakha tei sokar rok bo yapharjakha bono. Railway ni kotor kotor adhikari rok sawi khwnarikha moyor je jagao yapri sewi obo kahai khe cherai no banchirikha omo kahai dunia o onek no kom ni bisingo no bo tini khoroksa khopjakkha. Tei bono kwbangma borok no salute khlailaikha tei norok hwnkhe bono salute rwnai da comment section o thangwi comment khlai salaidi.